amigos de YouTube, estamos aquí en un nuevo video para el canal. Esta vez vamos a hacer un review de la máquina de masitas Play-Doh. Por aquí pueden ver que traen dos masitas Play-Doh, que es la morada y la naranja. Es para mayores de 3 años. Se pueden hacer distintos moldes como estos o como estos. Por aquí te explica en 3 sencillos pasos cómo usarlo. Vamos allá. Incluye dos masitas Play-Doh, dos moldes, un cuchillo y la máquina. Aquí se pueden hacer 3 distintos moldes y aquí se pone la plasticina, uno aplasta y sale la forma. Vamos a poner esta figura y insertar por la parte trasera. Ahora voy a proceder a meter la plasticina en este agujero. Lo que se hace es así para que entre perfectamente. Y ahora lo que hacen es presionar. Como pueden ver, sale muy bien. Ahí tenemos espaguetis. Ahora vamos a proceder a cortarlo. Por aquí tenemos unos espaguetis, o como quieran que lo llamen o lo usen. Da lo mismo. Lo que es importante es que se diviertan con estos juguetes. Vamos con los diversos usos que tiene esta máquina. Voy a proceder a hacer, por ejemplo, el auto. Lo que hacemos, cortamos un trozo más o menos igual que esto y lo ponemos en la figurita. Tenemos que presionar hasta que toda la figura quede tapada de plasticina. Lo que hacemos ahora es sacarla. Y cuando ya queda hecha, se sacan los bordes. Pero se los vamos a mostrar después porque vamos a proseguir con los moldes. Vamos a seguir con la carita o emoticón. Vamos a aplastarlo y luego lo sacamos. Así es como queda. Vamos a seguir con la mariposa. Recuerden que la pueden hacer de distintos colores. La cosa es poner su creatividad. Así es como queda. Vamos a proceder a cortarlo para que queden súper bien. Así es como han quedado nuestros moldes, el de la mariposa, el de la carita y el del auto. Así es como quedan cuando los recortan. Bueno chicos, les mando un gran saludo desde acá y les voy a decir que nos vamos a ver en más reviews de juguetes y en algunas otras cosas. Y desde aquí le pedimos su apoyo con un like. Y suscríbete y haz clic en la campanita para que te lleguen notificaciones cada vez que subamos nuevo video. Así que adiós, disfruten del video, compártanlo con sus amigos. Adiós.